Һаумыһығыҙ. Беҙ дәресебеҙҙе башлайбыҙ. Был дәрестең дөйөм исеме әкиәт яҙырға өйрәнәм тип атала. Беҙ һеҙҙең менән ошолай ижад серҙәренә төшөнәбеҙ. Әлеге мәлдә әкиәт яҙырға өйрәнәбеҙ инде. Был яҙыусыларҙың оҫталыҡ дәрестәре курсы була инде. Курс писательского мастерства тип атала. Тимәк, төрлө яҙыусылар һеҙгә килеп үҙҙәренең ижад серҙәре менән бүлешә башлаясаҡтар. Бына ошо дәрестәрҙән, дәрес циклының эсендә була инде. Был дәрестәр хәҙер ниндәй программа буйынса барғанын аңлатам. Курс писательского клуб юных писателей и поэтов тигән сайт асылды. Проект була инде. Заман телендә әйткәндә. Был проект эшләй башланы Башҡортостан Яҙыусылар союзы ярҙамында һәм Өфө районының балалар ижады йорто эргәһендә инде. Уның махсус сайты бар. Балалар ижады йортондағы хеҙмәткәрҙәр ошо сайтты нисек дөрөҫ итеп алып барырға барыһында улар эшләйҙәр. Һаумыһығыҙ. Һәм ошо курс писательского мастерства эсендә башҡорт һәм рус телдәрендә дәрестәр буласаҡ. Рус телендә Светлана Гафурова яҙыусы алып бара. Башҡорт телендә мин, Лилия Ҡайыпова, Лилия Хаҡмар әҙәбиәттә инде. Мин яҙыусы, драматург, журналист һәм шағиры. Шул әкиәттәр яҙыу бик ҡыҙыҡлы. Күп яҙыусылар үҙҙәренең ижад юлын әкиәт яҙыуҙан башлағандар. Бына һеҙҙең шикелле бәләкәй сағында, мәктәптә уҡыған сағында, улар да шулай хыялланғандар һәм шул хыялдарын тормошҡа ашырыр өсөн әкиәт яҙа башлағандар. Тәүҙә әкиәт, шунан шиғырҙар. Әкиәтте шиғри телдә лә яҙырға мөмкин әле ул. Ул турала мин киләһе дәрестәремдә һөйләрмен. Махсус бер дәресте тулыһынса ошо шиғри телдә яҙылған әкиәткә бағышларға уйлайым. Сөнки ул бик ҡыҙыҡ. Бөтә кешелә яҙа алмай, әлбиттә. Әммә конкурсҡа шулай әкиәт, шиғыр телендә яҙылған әкиәттәр ҙә килә. Шуның өсөн конкурс дигәнем йыл һайын ошо ойошма инде, балалар ижады йорто, Яҙыусылар союзы менән берлектә улар ойошторалар. Йыл һайын конкурс ойошторалар. Ул конкурс әкиәт яҙыуға бағышлана. Йылдан-йыл килеүселәр, ҡатнашыусылар күбәйәләр. Һәм был бик шатлыҡлы күренеш. Әммә башҡорт телендә яҙыусылар әҙерәк инде. Шуға уларға әҙ генә ярҙам итер өсөн ошо дәрестәрҙе асып ебәрҙек. Әгәр ҙә һорауҙарығыҙ булһа, чатҡа яҙһағыҙ да була, WhatsApp-тағы төркөмгә яҙһағыҙ да була. Ярай, йыйылып бөттөләр. Хәҙер дәресте башлайбыҙ. Бөгөнгө дәрес мин сихырсы тип атала. Беҙ бөгөн әҙ генә үҙебеҙсә инде сихырсы булып алабыҙ. Сихыр серҙәренә төшөнәбеҙ. Әкиәттә ниндәй сихырҙар ҡулланыла, ниндәй сихри, мөғжизәле персонаждар, персонаж шул герой тинек бит инде бит теге дәрестә. Улар нимә эшләйҙәр һәм ошо сихри элементтарҙы
Қасан нисек қолланырға? Мына шул туралы һөйләшәсәкбез. Һорауларыгыз булһа, яҙығыҙ. Сихыр төрҙәре төрлөсә. Сихырҙар улар волшебство дип атала бит инде. Кемдер уйлайҙыр, ниндәйҙер сихри бер әйбер генә булырға мөмкин дип, бит. Бына күп кенә әкиәттәрҙә күп сихри эштәрҙе дип әйтәйем инде. Волшебные действия русса әйткәндә, сихри эштәрҙе кеше ҡиәфәтендәге геройҙар эшләй. Улар сихри геройҙар дип әйтәйек инде, ябай тел менән әйткәндә. Волшебные герои. Мәҫәлән, ана фея теге Золушка әкиәтендә, бит. Ул кеше ҡиәфәтендә бит инде. Үҙе фея. Уның сихырлы таяғы бар, һәм ул шул таяҡ менән нимә теләй, шуны эшләй ала. Ул изге күңелле сихырсы геройға инәй бит. Әммә һеҙ беләһегеҙ, Кощей Бессмертный тигән геройҙы, бит. Ул рус әкиәттәрендә, башҡорт әкиәтендә ул 100 йәшәр ҡарт, аҡһаҡал ҡарт. Мәҫәлән, Урал Батыр әкиәтендә ул 1000 йәшәй торған ҡарт бит инде. Рус әкиәтендә ул теге ҡурҡыныс ҡиәфәттә һүрәтләнһә, башҡорт әкиәтендә ул кешеләрҙе лә ашамай, изгелеккә өндәп тора инде, киләсәктә нимә булырын әйтә, ҡайҙа нимә бар икән ул белә бит инде күп йөрөгәс. Шулайтып геройҙарға ярҙам итә. Ярҙам итеүсе 1000 йәшәр ҡарт һүрәтендә һүрәтләнгән. Шунан тағы ла беләһегеҙ, һеҙ мына кеше ҡиәфәтендәгеләрҙе һанайбыҙ. Баба Яга, бит, Мәскәй әбей. Башҡорт әкиәттәрендә ул Мәскәй әбей булып һүрәтләнгән инде. Мәскәй әбей күберәк теге яуыз ролен уйнай, бит. Кешеләрҙе кем килә, шуларҙы ашай бит инде. Йә бешереп ашай, йә былай тигән шикелле ул ҡурҡыныс образ булып күҙ алдына килгән инде. Әммә ул уның тиҙ генә кешене берәй хайванға әйләндерә торған шундай көсө бар бит инде. Ул сихырсы дип әйтһәк тә була инде. Бына шул сихырға эйә булған геройҙар бында роль уйнай инде. Шунан тағыла бар Иргәйел ҡарт. Бына Ҡамыр Батыр әкиәтендә шул Иргәйел һаҡалы 1000 ҡарыш, үҙе 1 ҡарыш. Үҙе бәләкәй генә, бит, һаҡалы оҙон була инде. Ана шул ҡарт бөтә былар тапҡан аш бешергән аштарын ашап тора бит инде. Мына шул ул ҡарт та кире образ ролендә, уның ҡайҙа теләй шунда тиҙ генә барып итә торған неге бар бит инде, сихыры бар. Һәм ул кешеләргә һыу бирмәй йәшәткән бер яуыз һүрәтендә һүрәтләнгән. Ул барыбер теге түгел, ябай ғына кеше түгел. Ул сихыры бар уның. Көсө бар, сихырлы көсө бар. Шунан тағыла иң көслө һәм әһәмиәтле геройҙар, бит, улар героик әкиәттәрҙә. Мәҫәлән, Алпамыша, Урал Батыр. Шунан һуң Урал Батыр түгел, Урал Батыр төп герой бит инде ул. Шунан Тау Батыр, Урман Батыр. Мына ҡарағыҙ әле, Буҙансы Батыр тигән бер әкиәттә, бер ыңғай 5 батыр һүрәтләнә. Беҙ алдан әйткәйнек бит инде, ошо сихырлы көскә эйә булған, улар бик көслөләр, кешенән көслөрәктәр бит инде, шуның өсөн улар волшебный герой дип атала. Ул сихри көскә эйә булғандарҙың исемен әллә ҡайҙан алыҫтан уйлап тормағандар, бит. Ниндәй һөнәре бар, шуның менән атағандар. Был тыңлаусыға тиҙ генә аңларға ярҙам итә. Әкиәт күберәк һөйләр өсөн барлыҡҡа килә бит инде ул. Сказка, мына сказывать дигән һүҙҙән, бит. Бына, мәҫәлән, Буҙансы Батырҙың дағы геройҙарҙы әйтәм инде. Һыңар аяҡ тигән батыр, бит. Һыңар аяҡ, бер генә аяғы булған. Шулай булһа ла, ул шул тиклем шәп йүгерә, бит.
иң шәп йөгөрүсе булып даны сыккан бер батыр. Шунан һуң ер тыңлар. Ул ерде ятып тыңлай һәм ер астында ете катында неме булганын ишетә һәм белә. Шунан урмансы батыр. Урман агастарды қолы менән генә өйдеп ала тамыры менән, икенче ергә күсереп ултырта. Ул да мына көскә ия бит инде, зур көскә. Шунан һуң тагыла бар мына ук юнар. Ук шәп итеп алыска һәм төп-төз итеп уктан ата торган персонаж ул. Ул кеше һүрәтләнһә лә, ул безнең төп герой һамак, безнең һамак дип әйтәм инде, кеше түгел, әкияти герой ул, әкияти, волшебный герой. Ул уның шундай теге кешелә булмаган һәләттәре бар. Бына шулай шундайдар бар. Шунан һуң тагыла бөтенләй ер йөзендә булмаган янәләре. Уларда волшебный геройы. Мына Дию дигән див диләрендә урыстарның әкиятендә дивы. Дию бит инде бик көсле персонаж дип әйтәм инде. Ул минең үземнең сагыштыруым буенча инде, мына урманда йөри бит инде, теге кешеләр бик һирәк кенә кешеләр күрә. Теге Йети дигән теге снежный человек дип бит инде. Мәсәлән, шуга охшаган бит инде Дию. Дию пәриләр, пәри дип әйтәләр, уларның баллары күп булырга мөмкин бит инде. Кешеләргә якамасау итәләр, күзләренә күренеп китәләр һәм күренмәй дә йөри алалар бит инде. Уларның да, улар кеше кыяфәтендә һәмак булһалар да, улар волшебный герой, сихырдар бар уларның. Шунан һуң тагыла нимәләр бар. Мәсәлән, өй ияһе бит, домовой. Ул домовойды берәү дә күргәне юк, әмма ул әкиәттә бар. Һәм әкият геройҙарына ярҙам итә. Домовой була, шунан һуң урман ияһе, леший тиҙәр инде. Шунан һуң күл ияһе, водяной. Рус әкиәттәрендә, һеҙ рус әкиәтен күберәк беләгеҙ, шуға мин тәржемәләрен әйтеп барам инде. Шунан һуң алты башлы йылан, мәҫәлән, шестиголовый змей тиҙер инде. Ул ер йөҙөндә ысынында ла ул юк бит инде, бәлки ике башлы йыландар нисектер барҙыр, ҡайҙалыр ибет. Әммә алты башлы йылан юк тормошта ибет. Ул сихри, серле һәм бер ерҙә лә булмаған герой. Тағыла була Змей Горыныч тиҙәр инде. Ул беҙҙең әкиәттәрҙә, башҡорт халыҡ әкиәттәрендә аждаһа. Аждаһалар, улар ерҙә йәшәмәйҙәр, улар күктә йәшәйҙәр һәм күктән төшәләр, осоп йөрөйҙәр, ауыҙҙарынан ут бөркәләр ибет. Уларҙы тотоуы һәм юҡ итеүе бик ҡыйын, сөнки улар теге алыҫҡа осоп китергә мөмкиндәр, шунан кире килергә. Шуның өсөн мына шундай геройҙар булған ибет. Шунан һуң тағыла төньяҡ әкиәттәрендә, төньяҡ халыҡтарында, унда болан күп бит инде. Алтын мөгөҙлө болан тигән бер бар, хайван бар иде. Ысынында алтын булмай бит инде боландың мөгөҙө. Әммә ул шулай сихри персонаж ибет. Ошо алтын мөгөҙө менән ул ниндәйҙер бер донъяла булмаған ҡыйын ауыр эштәрҙе баш төп геройға ярҙам итеп эшләп ҡуя бит инде. Шунан тағыла ниндәй геройҙар бар әле ул беҙҙең. Мәҫәлән, шундай хайван һүрәтендәге геройҙар алайыҡ әле. Уларға, мәҫәлән, Сивка, Бурка, Пегас бит инде теге ҡанатлы ат бит инде. Ул беҙҙең башҡорт халыҡ әкиәттәрендә Аҡбуҙат. Ул да серле һәм сихырлы персонаж, герой. Шунан һуң жар птица, сәмере ҡош, йәки һомай ҡош, икенсе төрлө әйткәндә. Ул шундай сергә һәм баш төп геройҙарға
ярдәм итә торган ыңгай геройдарның бере. Ундай, мәсәлән, һеҙ бер ҡасанда бер ерҙә лә Сәмере ҡош тигән ҡошто күргәнегеҙ ҙә юҡ, белмәйһегеҙ ҙә бит. Әммә әкиәттәрҙә ул йәшәй. Уны кешеләр уйлап сығарғандар, башҡа бер кем дә түгел. Кешеләрҙең хыялында булған ул ана шул ҡош. Шунан килеп сыҡҡан. Шунан тағы ла ниндәйҙер әйберҙәр, бына һеҙҙең үҙегеҙҙең эргәгеҙҙә генә, өҫтәлегеҙҙә генә ятҡан, һеҙ көндә күреп, ҡулланып йөрөгән әйберҙәрҙе әкиәттә серле һәм сихырлы итергә була. Мәҫәлән, теге йомғаҡ, ибет. Өләсәһе шәл бәйләп ултырған да, йомғағы тәгәрәп төшөп киткән икән, урамға сығып киткән. Шунан бер кемдер, бер бала микән, өлкән кеше микән уйлап сығарған инде. Ошо йомғаҡ тәгәрәгән яҡҡа бер герой, бер кеше киткәндә һәм төрлө мажараларға осраған, ибет. Бына йомғаҡ. Йомғаҡ ул сихырлы әйбер бит инде, ибет. Шунан тағы ла йоморо икмәк. Йоморо икмәк. Ул икмәк, әгәр ҙә ул шаҡмаҡ булһа, ошо икмәк, ибет, әле менә беҙ буханка икмәк тибеҙ инде, шулай булһа, йәки башҡа төрлө формала булһа, ул бер ҙә тәгәрәп китмәҫ ине, ибет. Йоморо булған өсөн ул тәгәрәп киткән һәм ошо серле әкиәттең серле геройына әйләнгән. Серле әйбергә әйләнгән. Ул шул төрлө мажараларға юлыға бит инде. Бер тулы бер әкиәт килеп сыҡҡан, ошо бер генә әйбер арҡаһында, ибет. Ул бер ыңғай ошо персонаж тип әйтәйек инде, йоморо икмәк, ибет. Бер туҡтауһыҙ йүгереп торған, өлкәндәрҙе тыңламаған, бәләкәс балалар образында хәтерләтә, ибет. Шуны уйлап яҙылған да инде ул. Шунан урыстарҙың әкиәтендә бар Дубинка сама бойка тигән. Ул үҙе туҡмай торған суҡмар инде, ибет. Уға нимә тип әйтәһең, әйтте ниһенәң, мына шул кешене туҡма тиһәң, ул үҙе бара ла туҡмай. Кеше үҙе тотоп та тормай. Күберәк рус әкиәттәрендә ул осрай, нығыраҡ осрай инде. Әммә башҡорт әкиәтендә лә бар шундайҙар, һирәк кенә инде. Суҡмар, үҙе һуға торған суҡмар инде. Шунан иң күп осрағаны серле таяҡ, волшебная палочка, йәки серле ҡауырһын. Улар һәр төрлө булырға мөмкин инде. Шунан ул серле таяҡ менән төрлө яуыз эштәрҙе лә, һәйбәт эштәрҙе лә эшләргә була. Әгәр әкиәттең ниндәй йөкмәткеле була, ана шул йөкмәткеһенә ҡарап, шул таяҡты ҡулланаһығыҙ инде. Тағы ла, мәҫәлән, рус әкиәттәрендә, мин әле һеҙҙең эргәгеҙҙә генә булған, өй эсендә булған әйберҙәрҙе һанайым, ибет. Үҙе йөрөй торған мейес бар, ибет. Теге Иванушка дурачок мейестең башына ятала, мейес үҙе китә бит инде. Бына шундай нейҙәр бар, әкиәти сихырлы әйберҙәр бар, ибет. Ул ысынында мейес бит инде йөрөмәй. Әммә бында ялҡау кешенең тағы ла нығыраҡ ялҡауыраҡ, хатта мейестән төшөп, үҙенең атлап йөрөгөһө лә килмәгәнен күрһәтер өсөн, ныҡ итеп арттырыр өсөн, шулай итеп уйлап сығарғандар. Бында күп ваҡыт ошо әйберҙәр, ибет, геройҙың ниндәйҙер сифатын арттырып күрһәтер өсөн ҡулланыла. Хатта халыҡтың күңелендә булған төптәге юмор, кемдәндер көлөү, шундай сифаттары бына ошо әйберҙәргә һалынған, ибет. Ошо сихырлы әйберҙәргә. Шунан һуң, хәҙер кешегә йәки бына хайванға, атҡа бәйле әйберҙәр, ибет. Кешенең ниндәйҙер бер геройҙы эргәһенә килтерер өсөн, ул 3 бөртөк сәсен алып, шуны өтһәң, ул килә бит инде. Бында 3 була, ана шул, мин һеҙгә әйттем бит инде, ниндәй һандар күберәк ҡулланыла. 3 әйбер, бына мәҫәлән бында. Мәҫәлән, Аҡбуҙат гел генә
канатлы ат бетинде эргәһендә йөрмәй геройдың бит. Ул әйтә, бу югалыр алдынан инде, бер кайда китер алдынан әйтә инде, минең 3 бөртек ялымды алды, шуны өтһәң мин килермен ди. Менә 3 бөртек ял, ул сихырлы әйбер. Сихырлы әйбер. Ысынында һеҙ атығыҙҙы ҡыуып ебәреп, ибет, тормошта инде 3 ҡылын алып яндырһағыҙ, ат килмәй бит инде. Әкиәттә ул килә. Сөнки ошо 3 ҡыл ул сихырлы, сихырланған. Шунан үҙе йөрөй торған итек, менә кеше ҡулланған әйберҙәрҙе алайыҡ инде. Геройҙы тиҙ генә ҡайҙалыр алып барыр өсөн беҙгә шундай бер нимә уйлап сығарға кәрәк. Бәлки ул йөрөй торған итек түгелдер, йәки берәй нейҙер быймалыр тип әйтәйек инде. Ҡыш көнө йөрөгән булһа, уның ниндәй кейем, аяҡ кейеме булыуы мөһим түгел бит. Әммә ул үҙе йөрөүе мөһим. Ана шул үҙе йөрөүе, ул ана шул сихыр элементы ҡушылған дигән һүҙ. Шунан һуң кейҙенеһенән юҡ була торған баш кейеме, шапка-невидимка. Мына мосолман әкиәттәрендә ул түбәтәй кейҙенеһенә башына, ул юҡ була бит инде бит. Уны күренмәй инде, юҡ булмай ул, йөрөп ята, әммә башҡа кешеләр уны күрмәйҙәр. Мына шуның шикелле түбәтәй, мында бүрекме, шунан һуң бәлки ҡатын-ҡыҙҙар өсөн уйлап сығарһағыҙ, ул яулыҡ булырға мөмкин бит. Яулыҡты ябынды ул юҡ була бит. Хатта күҙлекте лә алырға була. Мына күҙлекте кейгән ваҡытта ул күренә бит. Күҙлеген сисһә, юҡ була, мәҫәлән. Йәки киреһенсә. Һеҙ үҙегеҙ уйлайһығыҙ инде. Йәки берәй алҡа, мына минең алҡам бар. Шуның шикелле кейһә күренә, сисһә күренмәй торған икән ди, мәҫәлән. Һеҙ кейем мына кешенең эргәһендә генә булған. Һеҙ үҙегеҙ мына ҡәләм йәки ручка менән яҙаһығыҙ бит инде. Шуға ла ниндәйҙер бер сихыр өҫтәһәгеҙ була. Үҙегеҙҙең геройҙарығыҙға әгәр ҙә шул ниндәйҙер көс бирергә уйлаһағыҙ ибет. Мәҫәлән, үҙе яҙа торған ҡәләм ибет. Йәки бөтә хаталарҙы төҙәтә торған ручка, шулай итеп әйтәйек инде. Шунан һуң шундай художниктарҙан да матур итеп эшләй торған берәй төҫлө ҡәләм менән кисточка, мәҫәлән, буяуҙарҙы шундай матур итеп эшләй торған. Уныһын бөтәһен дә үҙегеҙ уйлайһығыҙ. Шунан тағы ла мына туҡталып киткем килә инде, көндә һеҙ күреп йөрөгән, мәҫәлән, ковер-самолет, ибет. Һеҙ атлап йөрөйһөгөҙ, баҫып йөрөйһөгөҙ, уны ябай кешеләр ковер тип кенә уйлай. Әкиәт яҙған кеше, ижадсы, ана шул баҫып йөрөгән әйберендә лә хатта ниндәйҙер сихыр күрә, сер күрә, ибет. Һәм уйлап сығара инде, ниңә мин шул коверҙы осормайым әле ул. Ул самолет шикелле. Шунда баҫһам да төп герой. Ул ниндәйҙер һүҙҙәр әйтһен дә, сихырлы, серле һүҙҙәр. Ул осһон да китһен, ибет. Шунан һуң тағы ла бер көҙгө икән ди, мәҫәлән, ҡыҙыҡай, үҙе йәмһеҙ генә булһа ибет. Шунан һуң ҡайҙандыр бер көҙгө табып ала. Шул көҙгөгә ҡараһа, ул үҙен матур итеп күрә ибет. Мына был сихырлы көҙгө булған була инде. Йәки киреһенсә, ныҡ матур ғына бер ҡыҙыҡай, ул көҙгөгә ҡараһа яман булып күренә. Уныһын ниндәй геройға биргегеҙ килә шул предметты, шунан сығып эшләйһегеҙ, ибет. Ана шул сихри элементтарға, үҙегеҙҙең эргәгеҙҙәге әйберҙәргә сихри бер көс бирәһегеҙ. Шунда улар әкиәти ысул булып китәләр. Волшебное средство сказки була инде. Шул ҡулланыр өсөн файҙалы сихырлы әйберҙәр булып китәләр. Бына тағы ла ниндәйҙәр бар әле бында? Мәҫәлән, рус әкиәттәрендә осора инде теге саҡматаш, теге тәмәке тартҡанда зажигалка тейбеҙ инде, шуны ҡулланалар бит инде. Шуны элек саҡматаш менән сағып ҡулланғандар бит инде. Ике ташты бер-береһенә ышҡығандар да, сыҡҡан бит инде. Мына шулай итеп ышҡығас, ул ниндәйҙер бер герой килеп сыға, мәҫәлән, көтмәгәндә. Ул, тимәк, саҡматаш сихырлы көскә эйә булған була.
Шунан ней төрле сәгать була, мәсәлән, ниндидер сәгать булырга мөмкин. Ул гел бер үк вакытты күрһәтә, яки бер вакытка еткәс, телен, мәсәлән, 12-гә еткәс, ниндидер бер серле вакыйга була, мәсәлән. Уларның барыһын да үҙегеҙ уйлайһығыҙ. Шунан һуң хәҙер һандыҡ, мына һандыҡ күп ҡулланыла әкиәттә, сөнки һандыҡ, мына әле әйттек бит инде, ошо бөтә әйткән әйберҙәр тормошта ла ниндәйҙер бер серле сифаттары була. Мәҫәлән, көҙгөнө бит күп ваҡытта теге кемдәр тип әйтәйем икән инде, сихырсы булмай инде алар. Мына кешеләрҙе һауыҡтыралар бит, төрлө сирҙәрҙән бит. Знахар тип әйтәйем икән инде. Шундай кешеләр көҙгөнө ҡулланғандар. Шул теге ҡурҡҡан кешеләргә өсөн инде шул көҙгөнө күрһәтеп, шулайтып төрлө нейҙәр эшләгәндәр инде, теге дауалау ысулдарын ҡулланғандар бит. Сөнки ысынлап та шул уның бер көҙгөнө икенсе көҙгөгә ҡаршы ҡуйғас, ул серле көскә ия, ниндәйҙер осы ҡырыйы булмаған бер коридор барлыҡҡа килә. Бына һеҙ гадать итәләр бит, яңы йыл алдынан, яңы йылдан һуң, теге ночь перед Рождеством тиҙәр. Унда тоже ошондай серле әйберҙәрҙе ҡулланалар. Көҙгөнө, мәҫәлән, ҡулланалар бит. Халыҡ элек-электән шулай ҡулланған да, әкиәттә лә шуларҙы күберәк ҡуллана. Бына һандыҡ. Һеҙгә һандыҡ әле ябыҡ булған саҡта, һеҙҙең бөтәбеҙҙең дә, һеҙҙең дә, беҙҙең дә шуның эсендә нимә бар икән, шуны белге килә бит. Бына шул әйберҙәр әкиәттә күберәк ҡулланыла. Улар ысынлап та эсендә сир бар, ошол һандыҡтың һәр ваҡыт. Бына үгәй ҡыҙ әкиәтендә һандыҡты алып ҡайтала, ҡайтҡас ҡына асырһың тип әйтә бит инде теге әбейе бит. Ул теге Гөлбикә, теге һәйбәт ҡыҙыҡай асып ҡараны һине. Ошо һандыҡты ҡайтҡас бит, эсендә алтын, көмөш була. Шунан һуң теге Миңлебикә, теге ялҡау ҡыҙ асып ҡараны һине ҡайтҡас, уның эсендә йыландар була бит. Бына һандыҡты әле асылмаҫ борон уның сере булмай. Асылмаҫ борон уның сере була. Асылмаған көйө лә уның сере була. Бына һеҙ ҡулланһағыҙ әкиәттә серле әйберҙәр бит. Һеҙ күренеп торған сере бер инде дә сере, тормошта ла сере булмаған әйберҙе бик ихлас итеп ҡуллана алмайһығыҙ. Ниндәй әйбер тип алайыҡ икән ти. Төрлө әйбер инде. Бына мәҫәлән, һеҙ эргәгеҙҙә ҡулланылған, әле көндә ашап йөрөгән ризыҡтарҙы ла сихырлы һәм серле итергә була. Мәҫәлән, 5 бармаҡ икән ти, аш. Кемдер шул ашты ашаны икән ти, улға ниндәйҙер көс өҫтәлде бит, йәки сихыр өҫтәлде. Шунан һуң алма күп ҡулланыла, мәҫәлән, бына башҡорт халыҡ әкиәтендә, рус халыҡ әкиәттәрендә лә. Алманы ашаһа, кем ана принцессалар теге уянмай торған йоҡоға киткәндәр бит инде бит. Шунан тағы ла урманда китеп барғанда бер еләкте табып ашаған икән ти. Ул еләк сихырлы еләк булған һәм ул ниндәйҙер бер икенсе кешегә әйләнгән икән ти, мәҫәлән бит. Шунан бәшмәк, шул уҡ бәшмәк, мәҫәлән, гөлйемеш була, беҙҙең башҡорт халыҡ әкиәттәрендә бар шундайҙар. Шунан бына шул урмандағы әйберҙәрҙе тағы ла бер нимәгә туҡталып китәйем әле. Һеҙ ихлас ҡына тыңлағыҙ. Бына иҫләйегеҙме, теге рус әкиәте бар, ней, исемен оноттом инде. Анда теге бер малай теге кәзә бәресенә әйләнә. Аленушка шикелле исеме. Шунан хәҙер бының теге ҡустыһы инде, апаһын тыңламай сығып китәле. Урманда ҡойонан, ҡойо тибеҙ инде, ҡойонан булмай, ул теге кәзә баҫып үтеп киткән дә, соҡор ҡалған бит инде ерҙә, шуның эсенә һыу тулған, ана шул һыуҙы эсә бит инде был ней.
малай бит. Ул шунан һуң гына кәзә бәрәсенә әйләнә. Мына һеҙ ихтибар итегеҙ, һеҙ ҡулланған сихырлы әйберҙәр, ул шундай булырға тейеш. Ул, мәҫәлән, ошо малай бит, бер ҙә шарлауыҡтан ағып торған, йәки йылғанан ағып ятҡан тап-таҙа һыуҙы эсмәгән, бит. Был ана шул теге кеше эсмәй торған тип әйтәйем инде, бысраҡ һыуҙы эскән бит инде. Шуның өсөн ул кәзәгә әйләнгән. Ул кәзәгә әйләнеү һәйбәт түгел бит инде. Мына ана шул ниндәйҙер бер сихыр, әгәр сихыр алһағыҙ, бит, ул тәүҙән үк шул ниндәй әһәмиәте, вот какое значение будет от этого волшебства. Ана шуны ниндәй әһәмиәте булырын, бит, алдан ук билдәле булырға тейеш. Әҙ генә булһа ла. Шуны дөрөҫ итеп ҡулланырға кәрәк һеҙгә. Шунан бына башҡорт халыҡ әкиәттәрендә төрлө уйын ҡоралдарының да сихыры бар. Мәҫәлән, ҡурай. Ҡурай тураһында әкиәттәр бик күп. Ҡурай уйнап ебәргән икән, бөтә донъя теге тирә-яҡ йәмгә ҡойонған, ҡоштар һайрай башлаған, матур күренеш, күберәк шундай була бит инде бит. Ҡурайҙың шундай тылсымлы көсө ул гел яҡшылыҡ китерә. Бер әкиәттә лә һеҙ уҡымаҫһағыҙ, ҡурай уйнай башлаған икән, бөтә донъя ҡараңғылыҡҡа сумған, ен-пәриләр килеп сыҡҡан, ҡурҡыныс булып киткән тигән әкиәт юҡ. Сөнки ҡурай ул моң, бит, халыҡ моңо, һәм ул шул тиклем серле һәм ылыҡтырғыс, матур моң бит инде. Шуның өсөн ул, әгәр ҙә ҡулланаһағыҙ икән, ул ниндәйҙер күренеште матурайтыр өсөн ҡулланырға кәрәк. Бына моңло әйберҙәрҙе, уйнай торған әйберҙәрҙе, бит. Ҡумыҙ, шулай уҡ ҡумыҙ. Шунан һуң ҡыл-ҡубыҙ тигән боронғо ҡурай халыҡ ҡоралы бар, бит. Бына һеҙ әгәр ҙә ошо әкиәттәрегеҙҙә боронғо ҡулланылған халыҡ ҡоралдарын һәм бөгөн дә бик популяр булған халыҡ ҡоралдарын ҡулланып, шуларға сер бирһәгеҙ, сихыр бирһәгеҙ, бит, һеҙҙең әкиәтегеҙҙе халыҡ яратып уҡыясаҡ. Һеҙ әллә ҡайҙа сит илдә ятҡан, нейҙә Германияла, нейҙә Францияла, йәки Америкала йөрөгән ҡайҙалыр ниндәйҙер пианино, тип әйтәйем инде, андай ниндәй инструменттар бар икән, теге орган, тип әйтәйем инде. Шуларҙы ҡулланһағыҙ, бик яҡын булмаясаҡ халыҡҡа. Халыҡтың күңеленә яҡын булырҙай әйберҙәрҙе һайларға тырышығыҙ. Әгәр ҙә сихыр өҫтәп һәм шуны ҡулланырға уйлаһағыҙ. Ҡайҙандыр икенсе ерҙән, әллә ҡайҙан эҙләмәгеҙ. Халыҡ ижадынан эҙләгеҙ һәм үҙегеҙҙең эргәгеҙҙән генә эҙләгеҙ. Бына ауыл культура йортона йәки ниндәйҙер бер телевизорҙан барған бик матур концертты ҡарағыҙ ҙа, шунан ҡулланырға була ниндәйҙер инструменттар тураһында. Хәҙер шул инструменттар, халыҡ уйын ҡоралдары тураһындағы әкиәттәр бик популяр, бик уның тураһында, һәр береһе тураһында айырым әкиәт яҙһағыҙ да була. Шунан тағы ла популяр буласаҡ халыҡ аш һыуы, ризыҡтары. Мәҫәлән, бал тураһындағы әкиәт. Балды нисек табыу тураһында түгел, балдың ниндәй әһәмиәте бар. Бына бал ашаған икән ти кемдер, көслө булып киткән, мәҫәлән. Шунан һуң бал ашаған икән ти бер йәмһеҙ генә ҡыҙыҡай, ныҡ сибәр матур ҡыҙға әйләнгән. Бына шуның шикелле. Балдың ыңғай сифаттарын күрһәтә торған әкиәттәр уйлап сығарығыҙ. Бал ғына түгел, беҙҙең ҡымыҙ бар, бит. Ҡымыҙҙы ла шундай матур итеп эшләргә була. Шунан һуң талҡан бар, бына халыҡ ризыҡтарынан әйтәм инде. Бишбармаҡты әйттем бит инде. Шунан һуң ҡурмас бар. Бына ҡурмас тигән нимә? Ҡурылған бойҙай, бит. Бәләкәй саҡта беҙ шуны ашай торғайныҡ. Бик тәмле ул, майға ҡушып ашаһаң, эҫе бигерәк тәмле була. Уны шулай уҡ әкиәттә ҡулланырға була. Һеҙ
Мына нинде әкият булды әле ул, ишлей алмай торам. Куды көрпәс менән майын һалыуда ул куллана бит. Әмма ул ашар өсөн кулланмай, башка сифатта куллана. Теге әсәһенең усына һалала кызган курмасты. Шунан әйттерә бит инде теге майын һалгы турһанда. Бына һеҙ уйлап сығарығыҙ, ошо курмаска ниндәйҙер сихри, серле сифаттар бирәһегеҙ. Һәм ошо сифаттарҙы кем ашай ошо курмасты, шул кеше ошо сифаттарға ия була икән ти. Көслө була, матур була, яки ниндәйҙер сихырға ия була икән ти, мәҫәлән, уны кеҫәһендә алып йөрөй икән ти. Бына шулай тип ятһағыҙ була. Шунан һуң тағы ла халыҡ ризыҡтарынан теге тултырма бар бит инде бик тәмле, ҡаҙылыҡ, шуларҙы аңлатып яҙһағыҙ була. Шуларҙы әгәр дә әкиәттәрегеҙҙә ҡулланһағыҙ, һеҙҙең әкиәттәр ысынлап та сихырлы, серле һәм ҡыҙыҡлы әкиәт буласаҡ. Хәҙер һеҙгә мин киләһе дәрес, был дәрестә йомғаҡлап ҡына китәй. Бына һеҙ әле белдегеҙ, төрлө сихыр ысулдары бар икән әкиәттә ҡулланыу өсөн. Унда геройҙарығыҙҙы ла әкиәти герой итә алаһығыҙ. Шунан һуң эргә-тирәләге тәбиғәт күренештәрен дә әкиәти итә алаһығыҙ. Мәҫәлән, ел, ҡояш, ямғыр кеше менән һөйләшә бит инде. Ул да әкиәти геройҙар бит. Шунан һуң үҫеп ултырған үҫемлектәрҙе әкиәти сихри берәй әйбер итеп ҡуллана алаһығыҙ. Үҙегеҙҙең эргәгеҙҙә ҡулланылған әйберҙәрҙе, шулыҡ ручка, дәфтәр, ҡағыҙ, ҡәләм, барыһын да һеҙ ниндәйҙер әкиәти сихыр өҫтәйһегеҙ ҙә, сихри берәй сифат бит. Уның шулай итеп уны эшләп була икән тип уйлайһығыҙ да, шуны геройығыҙға бирәһегеҙ инде. Тоттораһығыҙ шул ҡәләмде, мәҫәлән, үҙе яҙа торған ҡәләмде. Бына шуның шикелле. Шунан һуң тағы ла ниндәйҙер бөтөнләй ер йөҙөндә булмаған бер персонаж уйлап сығара алаһығыҙ. Бөтөнләй булмаған. Һеҙҙең әкиәтегеҙҙә генә йәшәй ул. Башҡа бер ерҙә лә йәшәмәй. Бына шундайҙа уйлап сығарһағыҙ, ул бик көслө әкиәт буласаҡ. Бына шулар тураһында бөгөн һөйләштек. Һеҙ күберәк халыҡҡа иғтибар итегеҙ, үҙегеҙҙең тирә-яғығыҙҙы нығыраҡ ҡарағыҙ, эргәләге кешеләрҙе күҙәтегеҙ һәм шуларға төрлө серле, сихри сифаттар өҫтәйһегеҙ. Киләһе дәресебеҙ беҙҙең була 22 декабрҙә. Ул геройҙарҙы һөйләшергә өйрәт тип атала. Бына һеҙ герой уйлап сығарғанығыҙ бит инде. Шуны улар ниндәй телдә һөйләшә икән? Төрлө герой төрлө телдә һөйләшә. Һеҙ уларҙы бер көн әйтеп һөйләштерһәгеҙ, ул ҡыҙыҡ булмаясаҡ. Бына ниндәй геройҙар ниндәй телдә һөйләшә икән? Шуны һеҙ әйтә алаһығыҙ. Шул турала мин һөйләйем инде. Һеҙ шуны үҙегеҙ өйрәнерһегеҙ. Нисек һөйләшергә икәнен аңларһығыҙ киләһе дәрестә. Ул да 6 сәғәт 22 декабрҙа бит инде, сәғәт 6-ла бәләкәсерәктәр өсөн һәм 8-дә әҙерәк өлкәнерәк кластағылар һәм өлкәндәр өсөн инде. Ғөмүмән ошо онлайн дәрестәрҙе бәләкәстәрҙекен дә, өлкәндәрҙекен дә кем теләй барыһы ла ҡарай ала һәм һорауҙарын бирә ала инде. Ярай, һау булып торығыҙ. Киләһе дәрестә осрашҡанға тиклем һеҙҙе көтөп ҡалам. Уңыштар һеҙгә. Серле әкиәттәрҙе уйлай, төрлө әйберҙәргә серле сифаттар бирә. Ял итеп торығыҙ. До свидания. Һау булығыҙ.